Pung kaham, joto kani khazane mare kitchen songrokno, norok nai tongo Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel. Tini mo lang hai je latest update tweet hekwa je Bubagra bini tweet tika tweet Khwlai dika. Engkan idea angor kak kaisa sanamu chungo. Share eba jeta tiger himanisa. O je share o je musa bo kirija gei bo uklok ufilo hini ngarok tawan chukti tam ni bagui hinke bo shikar khaina bagui se bo uklogo ufilo jeno amanoino bo phat khlai bahare war mana bagui hinke ama haino chini Bubagra khai bo kroksa ser eba tiger bo saksori hamyan pano chini Tiprasa Rokni Bagwi bo bukha butharjak bo tabuk pano chini Tiprasa Rokni Bagwi bo justice bo naino tongo tamni bagi hinke bo solution rnani bagi bo chaitongno tongo gahaini bagi bo tini aina ereng tongya bo rokotuti pano bo achuktuti pano bini wanchukma rokno tei bono je kabangma borok haters rokno bo omahaike reply rikha je and finally I am not your hero paithoga angrok kuno nayogya hincho. Heroes are in films and the reality of Tiprasa is that we need our constitutional solution and rights hincho. Abo hero eba nayok abo hingkai film rogo se nugu hincho. Piaba reality hingkai Tiprasa ni jeta real eba bastobikota hingkai chini je manthaino jeng naharnani se chini odhikarno jeng naharnani se ni bosau je constitutional solution ti right no jeng naharnani abono bosau teora saw I am least interested in politics, completely interested in bringing justice for the indigenous people hinisau mule bora saw ang asuk political interest grei eba ang complete no interest tongo je sini Tiprasa Rokni je justice no manani bagui ni bo or samani Ikanrok Simon kana chini Bubagra kaisia ka kaisia bo tweet Khwlai chini lukurok no bukha thangcha rnani bagai bo o tweet of Khwlai tongo pewa bo tabuk saksori hamya hinpano bo chini Tiprasa Rokni lukurok ni je a constitutional solution ti rights no rnani bagai bo tabuk phono interest tongo niso tei bo a je politics no asik interest kri pewa chini Tiprasa Rokni je justice no rnani bagai bo interest tongo niso tei bo pula saw je ang paitago sanamu chungo ang kuno norokni hero eba nayokya tamnika hero eba nayok aba film rogo se nugo Tiprani jeta reality hinga kai je a constitutional solution no naharnani se ke khazana marketing sonarok Simon kana chini Bubagra tama ni tweet Khwlai ka ko obahina update nai daram musugi tongo hingai narok Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe Khwlai ton de ti narok Bubagra no hamja kang Simon no narok Bubagra no hamja kang hingai narok comment box thangai Bubagra long live narok comment so kaisa seirinani tapo ti gasukno haina haina next video malai pinai jotna hambai bye.